ደሃይ 89 ሜድያ። When I see in Eritrea, I feel comfortable. ኣብ ኣስመራ ክመጽእ ከለኹ ኣዝዩ ደስ ዘብል ግዜ እየ ዘሕልፍ። እቲ ህዝቢ ብጣዕሚ ተቐባሊ ጋሻ እዩ። ናብ ኣስመራ ኣብ ዝመጸሉ ግዜ ልክዕ ከም ኣብ ገዛ ኣብ ዓደይ ዘለኹ ኮይኑ እዩ ዝስምዓኒ። Yes, you feel free when you come. You are the same like here now. Me, I'm here. I'm feel free. Asmara like my country. There's anything, just they face me. No. Yes, we are okay. No, no problem. It is not bad. The Asmara is good. ኣስመራ ማራቶን ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ። ኣስመራ እውን ብጣዕሚ ጽብቕቲ እያ። The people is, Eritrean people is good. You like the friends from outside of another country like African. ህዝቢ ኤርትራ ብጣዕሚ ዘድንቖ፣ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ኣቀባብላ፣ ፍሕሹው፣ ተቐባሊ ጋሻ እዩ። እንታይ ኣሎ ዘጓነፈኩም? እንታይ ረኺብኩም? No, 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 but no anybody. Feel free, feel free with, feel free. ኖ፣ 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 ኖ። በቃ ብዝኸድናዮ ዝረኸበና ሰብ ነጻ ኩኑ፣ ገዛኹም ከም ዘለኹም ኩኑ፣ ፊል ፍሪ እዩ ዝብለና እቲ ህዝቢ።